Babingeleli, babukeli emakhaya. Igama lami nguZama Mbuthuma isibongo. I'm the co-host of Sicela Ukwazi Before I Say I Do. This is the Girls Talk. I-mission noma ngasho isizathu esenza ukuthi sibe nale talk ukuthi sifuna ukuthi abantu abasha abamantombazane bazi ukuthi yini umuntu ekumele engabe before athi "I do" emntwini wesilisa, yini ekumele abe nayo noma amaphi ama-qualities ekumele abe nayo noma yini ekumele azi ukuthi udilishane nayo ngale nkathi esekwi-singleship. Namhlanje-ke kule talk show yethu sina uma wethu udokotela uDr Joy, mama wethu. Ngizocela nje uma wethu kulesikhathi samanje azi-introduce. Over to you, mama. Mandinibulise nonke emakhaya, ndibulise ke kusisendihleli naye apha, ndibulise bonke abantu abasibukeleyo. Sebetshilo, ndinguMrs Joy, Pastor Joy. Ndingumkhokheli webandla ekuthiwa yi-Apostolic Faith Mission, i-Azusa Assembly. I'm a pastor, I'm an ordained pastor of the EFM. Ndilapha ke eMthatha ngokuhlala kwindawo kuthiwa kuseNorth Crest, nebandla liseNorth Crest. Ndingumama wabantwana kabathathu, ndinomkhwenyana, ndinabazukwana ababini. Ndihlala apha ekuhlaleni. Enkosi. Oh, siyabonga kakhulu ma. Uma-ke usezichazile. Into eyenza ukuthi ke sibe nale talk show lena eyabantu besifazane, thina abantu besifazane esingakashadi. So okokuqala nje kumele sikwazi ukuthi since abazali bethu babe sengcindezini enkulu emshadweni yabo ebekade beyishadile, so thina as abantu besifazane-ke sizofuna ukuthi sibe nalo ulwazi lokuthi yini ekumele sidile nayo before thina sithi "I do". So ke manje kule talk show yethu esinayo la noma uma wethu uzosicacisela ukuthi okokuqala nje yini umuntu wesifazane, what is a woman. Uma uzositshela ukuthi what is a woman okokuqala lokho, ma, over to Enkosi kakhulu ke msasazi. Esisihloko enindiphathele sona sinzima kakhulu. Xa ubuza ukuba ubani umfazi, umfazi uzindidi ezimbini. Kukhona inkosikazi, kukhona umfazi. Uthe ke sizawuthetha silungisela ukuba ngomso uzawukhethwa nawe. So ndithi ke zimbini iindidi, khona umfazi, khona inkosikazi. Zayohlula ke inkosikazi apha emfazini. Umfazi ngumntu ozekiweyo, inkosikazi ngumntu otshatiweyo. Ezi nto ingathi zimbini kodwa ziyi-one. Ozekiweyo umfazi, otshatiwe ngulo utshatwe apha eholweni lecawa kaKikizelwa, aphelele apha, kaye kasekhayeni, uhlala edolophini nomntu wakhe, wenza loo nto ayenzayo. But ke ngoku ozekiweyo uyahamba eye kwii-families, ayohlala phantsi nazo. Yintoni ke le nto kuthiwa ngumfazi, njengoba ubuza umbuzo otshoyo? Umfazi is a female ngelinye igama. Umfazi xa uthi what is a woman, it's a man with a womb. UThixo kwincwadi kaGenesis udale umntu, udale indoda. Le ndoda ugqiba uyidala uThixo, wathatha ubambo wenza umfazi. And then umfazi ufike yena wohluka phaa endodeni ngoba yena unesibeleko, ngumntu wokuvelisa, ngumntu wokuzala, ngumntu onentliziyo, a heart of God. Unentliziyo kulo mntu ongumfazi. Lo mntu uzelwe phayana une-understanding, nguyena mntu ukwazi uunderstanda into eyenza into yoba unesibeleko, the womb. And she is able to love, to care for everyone. And nomntu onomlimaza kamanzi always, umntu ongena emnyango is always welcoming because unalaa womb. So laa womb yenze i-connection yomntu unobuthixo, let me say it like that. He is only the one who has deep connection and understanding of her children because of that umbilical cord. And then a woman was created to give birth and chilo, and also he was created to be a helper to the husband. Xa uthetha ngomfazi uthetha ngumntu onengqibelelo. Onentsomi kaThixo, onentliziyo kaThixo, ongenawuyazi inyoka izandiluma ngoku. Inyoka iyangena, ungqala kuyo because uziphosa yasewomen ngane kuloo ndawo. Okay, siyabulela kakhulu. Engizocela ke kona uphinde futhi sikwazi ngomuntu wesifazane ukuthi where is the dignity of umuntu wesifazane? Okay, yeah, umuntu wesifazana, every woman has a right to live in dignity. Every woman has a right to live in fact, everyone, but a woman yona is worse. A woman is free, is her ufanele uba yena angazawuthini, ngumntu omele uba abe free of fear, dignity yakhe leyo, and ufanele uba ebe ngumntu o-free from i-violence ne-discrimination, because sithi uba sidima sokuba makagcinwe kakuhle, aphathwe kakuhle. Every woman has a right to health, including sexual and reproductive health, kodwa kwezo zinto ezo anazo, ilizwe okanye ootata bayamcinezela kwezo zinto anazo. So she has got a right to live, a right to worship God like any other person. Zii-rights zakhe, une-rights as engulaa mntu, i-dignity yakhe uba une-rights, mabe ne-right, and he has got power also. Umntu ongumama unamandla. IBhayibhile kaGenesis uthi uThixo uba dala Adam noEfa, ngexesha uThixo adala uAdam, uEfa was inside uAdam. Ithi iBhayibhile wathatha ibamba, which means any instructions that they've given by God to Adam wayenika nakuEfa. So une-dignity like any other people. Enkosi kakhulu. Yes. Mama, sibulela kakhulu ukuthi usiphendulele nje ukuthi i-dignity yomuntu wesifazane ikephi noma ingqikithi yomuntu wesifazane yini. So khona ke nombuzo obuzwayo la, mama, othi kwenziwa yini ukuthi abantu besifazane bangibona abantu abacindezele kakhulu ezweni lethu? Two, beyibona abantu abacindezele kakhulu ezweni lethu, sithola ukuthi ibona abantu abafesana nama-rapes, ibona abantu abama-victims ezintweni nje eziningi eziwubugebengu, and abantu besifazane into eyenzakalayo kuba ukuthi sebeze baphila besaba ezweni esiphila kulona ngenxa yezinto ezibavelelayo ezikhathini eziningi. Kanti noma zibavelela lezo zinto, kuko lokho kuvelela lezo zinto kulindele ukuthi bona babe ama-wife material. Mhlambe how can they be wife material whereas they live in fear, noma basabela iy'mpilo zabo ukuthi kuzokwenzeka bonzakaliseke? Okay, we cannot change, but let's have amandla kuThixo ukufeyisana with the challenge. That's why ithi iBhayibhile ke izilingo zizawuza, but uThixo is giving us a way out yokuphuma ezilingweni. Yona is painful to be abused, to be emotional abuse, physically, social abuse and every anotherwise. Zinto ezibuhlungu. But ke wona, how can you deal, because umtshato wona siyawufuna. Njengoba usitsho usithi ke, in spite of all this, thina we want to do, sifuna utshata. The best thing is to go to emtshatweni ke, nontombi, usho into yoba uThixo uzisa kulo mntu, and lo mntu uyandazi uba, okay, akandazi uba ndi-abused, but mna I want to give you izinto ezintathu endifuna uba umntu xa ezawungena emtshatweni azenze. One, you must be transparent, you must be open, you must be transparent, openness and communicate. Zizinto endicinga uba ke ezi mandikutshozi ngazo, because umtshato wona uyafunwa, uyabona, but ke ngoku xa ungena phaa, ndiba ready into yoba uzawuthetha. It's just like the question obunayo apha ebesithi, how can I deal with as traumas nezi abuse nezintontoni? If you don't speak out, zakulimaza. Thetha. Ngeli xesha unalaa mfana niye kulaa session ye-counselling, mxele into yoba mna I was going through this and that and that, ivela phaa naphaa naphaa, yabo. Mxelele, sumoyika, mxelele inyani, be transparent. Who is, my name is Nozuko, who is Nozuko, ndikhule kanje, yabo. Uthi uThixo phaa kwaAdam noEfa, babithi babeze ngebebeze naked. But now when you go to umtshato naked, into yoba ndingubani, is either umntu ajike egeyithini xa ngabe engafuni ukuthi angakutshati because wena wakho abuse waze wathi ngathini. But I want to say ke, mntanam, you cannot run away from ezaa zinto because the case. Kodwa uThixo, uprayer sinikeza amandla to face the case, ngoba umtshato siyawufuna. Hayi ke, siyabonga kakhulu, mama. Usekusho konke kumama, wakusho nje konke engicabanga ukuthi besidinga ukuthi sikwazi kulosuku namhlanje. Angazi noma mama usenayo na i-advice ongasinika yona njengosisi abasebatsha abasafuna, abasazosho ukuthi "I do" obhuti. Mandikuqale phaa ekuqaleni ke, mntanam. Ngeli xesha ufika lo bhuti, itheni i-reaction yakho? Ithe ndiyamthanda. Uthanda ntoni? Outside appearance. Awuyazi uba kwenzekani ngaphakathi. So my advice is this: xa ufika umntu ethi ufuna ukutshata, first, before you say ewe, go to God and don't allow to be played before marriage. Into ke yenziwa abantu basha namhlanje. Don't allow, sukuvuma akudlale. One, kukho laa nto kuthiwa yi-trust, yabona, waluza ukuba umntu akutruste before umtshato. Soze akutruste so une-20 years utshate naye. Ukuba uvumile into yoba before sitshate, let's go and sleep. I understand abantu batsho namhlanje ke bayaWhatsApp, baxelela amathando onke umntu, ufumanise kulukhuphele lonke. Xa ufuna uba ngumntu ufuna umtshato oright uvela kuThixo, don't allow those things. It's better bangakutshati kunoba udlale, because amadoda ayakwazi ukudlala and adlala with an outside appearance. Inside you don't know. As much as efakela wena uWhatsApp, uyakuthanda, wathini, bangabantu abafakela abantu amantombazane neva. Two, pray. Prayer, iyazi mve uThixo nguye ethi mandingene kulo mtshato. Bathi akasathethi emtshatweni, but uyathetha xa ufuna uyofunda. Uthi, "Inkosi, ndifuna uba ufunda namali." Uthi wawuprovide imali, you trusted that uzondinika imali. Kodwa when it comes umtshato, hayi, uThixo akathethi emtshatweni, mna ndiyazibonela. Seek God first. UThixo, seek me first and all other things shall follow. Umtshato is a blessing yomntu ohleli kakuhle kuThixo. Don't hunt umtshato, yabo, because what will happen kuba wona ke umntu xa ezocucula ufuna ubani, ufuna ubani, sukumfumazi uba ngubani umfuna. Yazi Thixo uyamazi umntu ondifanele, because lo mntu umjongayo yi-outside appearance. Ujonga umntu okhuliswe ngutata o-abusive, waabhuse umama wakhe, uzawabhiyuza nawe. Othi xa ifika imali enganika umfazi, ajonge egumbini, uzawujonga egumbini nakuwe, which means all those things azifunde from uforefather wakhe uzawuzenza kuwe. Although uthi wena, hayi, ngoku sikwenye igeneration, ngoku siphila kanje, but yena because yayisithilwa laa nto egazini lakhe, into yoba ungazifuni umfazi akuqabele. And you never know uba bathiyani xa bephayiphu esuthwini beyalwa ngabo madoda. You never know. Wena ngona yours is to seek God, uthi, "Nkosi, ufikile ukuba ngowakho, ndibonise." Yho, enkosi kakhulu, mama. I wish all the girls the best wethuni. Ndiyanqwenela impumelelo nyhani. I know it's hard these days. At the same time, I feel pity of abantu abangabafana in these days, because amantombazana nawo ayatheni we. Awrong. Yo. Okay. Yeah, so ndizama ukuthi ke, mntanam, lilonke I'm trying to say masifune uThixo. I-future yakho is in God's hands, it's not in other people's. Akho nakowuphi umntu i-future yakho. Even your mother abakwazi, even your anyone, no one knows you, but it's only God. So xa kufika into ethi into ethile, consult God. If you consult God, uThixo uza kwenzela konke. Oh, siyabulela kakhulu, mama. Sibonge kakhulu our viewers at home, sibonge kakhulu. Mama useshilo ukuthi before bosisi bami nithi "I do", you consult first, you consult God, and then mongabe sokumcelile uThixo ukuthi, "Thixo, ingabe nguyena lo?" ubese ke ngoku ulandele ngawe, nawe uzazi ukuthi ubani, ube open, ube nako ukuthi upartner lo ozoba naye umtshele yonke into. Uthe umama, lithi iBhayibheli kuGenesis. U-Adam beno-Eva, they were naked. So uthena uma ngabe nathi before we say we do to obhuti, okokuqala kumele si-consult uNkulunkulu. Mase sim-consultile uNkulunkulu, ma ngabe-ke sesiyohlangana-ke nobhuti-ke kulela gumbi leli kuhlangana khona umfundisi nobhuti nosisi, kube ukuthi lapho-ke usuyazivula, uzivula wena, usho yonke into, uba naked kufana no-Adam no-Eva. Lapho ukuthi uyazisho ukuthi mina ngusibanibani wakasibanibani, sithi ngusibanibani wakasibanibani, kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu, ukuze ubhuti uma ngabe kuthatha akuthathe, uma yekeka akuyeke. It's better ukuthi akuyeke ngoba ekuyekela iqiniso kunokuthi akuyeke ngoba ekuyekela into engalona iqiniso. Siyabonga kakhulu. Ugqithe gqibezele, mntana kakuhle. Khumbuza into yase egumeni likamfundisi. Eyona nto mntana ningamandla eniyenzayo in these days uqhatha inceku kaThixo. Yeyona nto enilimaza i-future yenu yonke, because inceku kaThixo ihleli phaa, kufika lo mfana uzocela into, kanti nigqibile phaa ecaleni, lohlukene egeyithini xa ningena phaa eyadini. Ndizama ukutshela uba as much as uThixo ithakathethi, but uyathetha, but indlela enenza ngayo it's totally wrong. Bathi ke abafana into yoba bafuna ukwaliwa phambi komfundisi. I can just go there kancinci, ndicela udibanisa abantu baningi ngexesha becaweni, not one endakhe ndathi, "Thetha mfana, thethana ngondihleli apha." Not one. You always, xa ufike eofisini, umntu ezele mfana, biza intombi badibane, you pray with them, uyabashiya or you take them to another room bayothetha. Then kuza i-report from umfana lo into yokuba sithethile, sime kule ndawo. Andifuni ukwaliwa phambi komfundisi wena, because umfundisi akathi umfundisi vuma lo, uvuma nani, akathi umfundisi ufuna wena uthethe nentombi ngentliziyo yakho. But uSathane wavuka xela, okay, ngaze niye yazi yenze nigqibile, and ke una it means ngoku nitshithe bani? UThixo, because uThixo uyanibona ngoku niyapha niyovumelana, nithandana, nawugqiba nithi niyoqhatha umfundisi. Khawukuze kumfundisi ungenanto, ungazi nto, uthi ndiya kumfundisi ngeke ngokholwa ndingumfana. Nentombi ifike ingazi into yoba ngubani ondize kuye apha, yothuke xa imbona, umbone ukuthi uThixo uzawuvela. Noba ukwenze i-blunder phini nani, ngenxa yokwenza kakuhle phambi komfundisi has got ii-blessings zakho. Ayonyani ke into bafundisi bayabacenga abafana, bayacengwa, bayaphosisa, ayonyani. Ake umntu uzomvela athi ngondiqonge ufunde wena uthi hayi, thatha nosisi, usamthatha lo, akekho umfundisa loo nto, umntana kaThixo. Qha nguSathana ufuna into yoba ningafumani le genuine material eniyifunayo emtshatweni. Andiyeke. Enkosi kakhulu mama ngexesha lakho osiphe lona. Siyabulela kakhulu. Babukele emakhaya, siyacela ukuthi niyishare le video, uma uyibona nje uyidlulise, wazise nabanye ngayo, ngoba eyi hhayi, kuningi okukhulumekile kule ndawo. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga kakhulu, siyabonga.